Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie, ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye gha te tie, ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Osa gha gi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wẹ ghi miẹn wẹ. Oluluma koto oluluma. Oluluma koto oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma koto oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma koto oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma koto oluluma. Iye Mariọwa! Iye Mariọwa! Iye Mariọwa! Eh, baba! Ya hi ka iye ọmọ dẹ. Eh! Ọtọ Mariọwa! Ya na gọlẹ. Ya gọlẹ lai. Ọmọ ìjà ẹ. Ne I na ka sa amẹ nuẹn, ọ sẹ u ma na ru la ẹzẹ vbe na, vbene imẹ ye, I sa amẹ nuẹn vbe na. Wọn, u ma na la ẹzẹ, wọ ghi rẹn. Ẹzẹ gbe erha na ne u si o, ọ ma gbe ukpo na o, ọ ma kan mwẹ. Wọn. Iya, ọse mwẹ ohiẹn, wa na ru miẹn na. Mẹ wẹ gba ọse o, ma wan wa vbe gba ọse, laghe bọ mwẹ gbere. Areva, areva, areva. Jesu wa gbọkọ, ya sa mẹ nuẹn lare. Wẹ se bọ, ya sa mẹ bọ. Iwe ne do wa họn nẹ. Iye, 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 iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ o, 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 iye mwẹ o. Ọmọ ni gie ẹsẹ nọ. Ọmọ ni gie ẹsẹ nọ. Ẹ ne ọ gbe ne iran, mẹ gha kpẹ. Ọ ke gbele vbe ya fe ẹvbo na kpo, mẹ gha kpẹ. Ne emwi ne ọ gbele ọmọ obọ gbele ọmọ owẹ vbe oha, uwẹ khian ya gbe. Iya, a da wẹ iran, ọ kpẹ o. Madi mẹ a zẹ. A nọ. Madi, mẹ a zẹ, Madi. A Madi mẹ. Mẹ. Madi, a Madi, wẹ wa ye na. Ẹ Madi mẹ. Ẹ Madi mẹ. Ya kalọ. Wa kalọ. Ya kalọ. Kalọ. Ẹ Madi mẹ. Ẹ Madi mẹ. Ẹjo. Eneni ne ọ gbele ọmọ obọ gbele ọmọ owẹ vbe ẹvbo na. Uwẹ a sẹtin gbe a. Uwẹ a sẹtin gbe a. Ghẹ ya wu, u dẹjọ mẹ. Khian. Nene Madi na gualọ khian sẹ. Madi, wa ke dei. Mẹ wia, I wi. Wa ke dei. Ya dukun. Dukun ne u ya dei. I do vbe na ipote, ukwan fi na nọ. Vbene ọ tọn sẹ na Madi. O ya dọn. U na zozo lele ẹvbo khian Madi. O ya dọn tẹ, o e tọn wẹ rọ, wa tama ne o tọn tẹ. Uzuọ, Madi je wẹ gu guan vberriọ na Madi. Mẹ wẹ tẹ ẹbọ na. Wẹ mẹ ku ẹ kuan. Wẹ, I wa fẹ ne ẹvbo na. E ya fẹ ọmọ tọ nẹ. Wẹ, u na mudia ye ti je, je wa fa. Agbọn ma kua, wẹ, kpakan usa, wẹ ne wẹ, wẹ vbe a tẹ ẹbọ ne imẹ, uvẹ, uvẹ, ya kpe wa fa. Ghe wẹ, wẹ mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo, mẹ sẹ. Mẹ. Ọzuọ, ogie omumu na miẹn vbe ọzuọ. Ọni mẹ, ivie fa ya piẹ. Wa ya biẹ nene ivie eva yi. Wẹ, wẹ miẹn otọ, wẹ miẹn otọ. Ne nọ gbe dia vbe ne ẹvbo, ọ ma dẹghe wẹ ya kpe. Iye, u bẹghe vbe Amadi rre ovbi ẹmwẹ je. A u wẹ. Ẹzẹ jọ e, ọzuọ a. Wẹ, ẹ u ka. Uwẹ mọ wẹ, ne ọ te vbe mẹ, ẹ u ka. Wa zua. Ọtuẹn. Ne ọ zua, ne ọ wẹ ọ ghi rẹn fẹko. Ọtuẹn. Ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre. Wa vbe je, wa wa kọ. Mẹ, mẹ, wa ma di. Zua. Iye wẹ ni sonu ẹ na, akpa rere gba nọ, ti gha sonu ẹ. Ẹwẹ vbe mwẹ, ẹwẹ. Wa ghẹ, ne ọ ma nọ je, ne khuẹ. Ọzuọ, ọzuọ bu na miẹn mwẹ. Wa mẹ tu zua. Eno tọn sẹ ne ọ ye zozo lele ẹvbo khian. Wẹ na kpọn wẹ lọ. Wẹ lọ. U na tibi lele ẹvbo khian. Owẹ ọ tibi mẹ, owẹ. Ẹ nọ. Bẹghe, bẹghe. Bọla kpaegbe. Iye mwẹ vbo? Iye la la ro wa, wa la kuọ e. Avie mọlẹ, uwu gberra, Ọgbọmọ. Ọ ma wo gberra ọmwa gbe ye ọmwa na, ọ sa na gbe nẹ. Ẹvbo na ẹvbo dan nẹ. Ẹvbo iye mwẹ. Ikpọ eva ye ghe eva nọ ikẹna. Ya viọ lẹ vbe iye mwẹ. Wẹ vbe zẹ vbe iyo vberriọ a? Ẹ i na vbe a lẹ na, ima nọ vbe sẹ mwẹ egbe. Ọ te sẹ mwẹ egbe ya lẹ. I na vbe viọ ọghe ọnii. Oluluma kodo oluluma. Oluluma kodo oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma kodo oluluma. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma kodo oluluma. Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrria ẹvbo. Oluluma kodo oluluma. Oluluma o. Ẹhẹn, daba imẹ rre dian. Nkọye. Ugbe na rrie ugbo, erhan ni gia odugbo odọ na lae. Mẹ te ye ugbo. Daba u rrie ugbo. Erhan ni gia otọ ne odẹ, iwẹ ne ima do a la. Osa rọ ẹkhẹ na, ma gu fiotọ, uvun fiotọ kpa ima miẹn, ọ wa la kakabọ. Wa ya gu uvun fiotọ. Jere eke ne uwa ka agọ rre, agọ sẹ ekpọ ne u yo rre. U ma he ye ugbo ọghe okaro. A ghẹ ovbi ẹko kia we. Wa gba otu, igba ne ọvbokhan re biẹ. Uwa hoho lele ẹvbo khian, wa gbe yobo yobo lele ẹvbo khian, u mu vbe oka, u mu vbe okiekie. Adọba, uwa wa ju ọ fiotọ ni, ẹ ye ofigbọn mwẹ lẹ o. Iyalẹ. Ya do figbọn wẹ. Iyalẹ. Ma di khian. Mẹ vbe do, mẹ do, ẹ dọba ma na do, mẹ vbe do. Ghe na do gbe wẹ ya kpa ya gọ, mu kpa tukpo. A dọba ma na do vbe na, mẹ vbe do. Ma di wẹ vbe ye ugbo. Ẹ jo, ẹ dọba ma rhie evbare, u rhie evbare. Dọba de yua, u vbe de yua. Wa de yua, instead wẹ a tọ. Mẹ tukpo. Wa wa rri wa wo bu wa, itere wa le evba uwa. Wa gbọn dọba wa. Wọn na, ọ wẹ ne u wa wa we, ne wa le evbare wẹ. Uwa wa gbuẹ. Ọ ma miẹn ọmwa gbe ya gie mwẹ. Ne ọ biẹlẹ vbe vua to ni, ọ miẹn ya gie mwẹ. Ẹmwẹ iwinna vbe nọ ru. Ẹkhuẹkhu iran khui. Ọ vbe khian okhian, ọ vbe ya de yan okhan ẹpọ iran vbe khui ẹkhu. Avan, a sẹ iran khui ẹkhu. Ọ biẹlẹ, ọmọmọ si mwẹ ọmọmọ, iran biẹlẹ ni. Wa gbọ fẹtọ ya ghe u, ẹ mianmian. I kalọ uzagha. Ọ te rhe ma mwẹ wan i gbuẹ yi ovbe. Ya gbe nọ fẹtọ rre wa rriọ. Ya e. A biẹlẹ vbe vua to. Ikhuẹvbo, wa bo khian. Ma tie uwa, zẹvbe emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na, ẹ i ma na tie uwa, na do zọ ivbi iro vbene a gha ghi khian hẹ. Iye ma, vbe ọ ghi mẹ vbọ, ẹvbo na khan mẹ nẹ. Deghẹ wa mwẹ wẹ ẹvbo na ghi rẹn na kpa, mẹ gha kpa. I sẹtin wa bọ uwa ne ivbi ẹgbọdo zẹ bubọ ọmọ ye ọmwa ro, rhunmwuda ẹ i te miẹn ọdọ rọnmwẹ. Ghẹ ọtẹn mwẹ, uviẹn wa gbe yi, vbene uwẹ wa vbe ta nii, ẹ i mẹ wa vbe ye obọ yi. Ọnii vbe ọghe uwa eva, vbe ọ ghi mẹ vbọ? Avbe iye ima wa tọ wa kpẹẹ o. Iye ima, vbene imẹ ye, mẹ mwẹ ne imẹ rrie, mẹ rẹn sẹrriọ wẹ egie ne I gha sẹ ọdọ ọghomwẹ dọkpa khẹ dọkpa. Ne uwẹ na tọ nọ na, ne ọ ma na gbe vbe ọghuẹ. Ẹ gbe nọ muẹn. Ọ gha gbe vbọ nẹ, evba ne uwa na ghẹ amẹ eva, a miẹn vbe agbọn na. Vbene a miẹn amẹ rre, erriọ a miẹn amẹ odidi. Ọghuẹ. Ne ọ ma na gbe vbe ọghuẹ, ẹ u na rẹn yo ẹre. Ọ gha gbe nẹ vbọ, ọ gha gban nuẹn. Ukọmwẹ gha la uwa eva gbe o. Ukọmwẹ la uwa. Ukọmwẹ gha la uwa gbe. Wa do e. Wa ma gbe vbe ọghomwẹ. Erriọ kha e. Iye. Wa ma gbe vbe ọghomwẹ. Erriọ kha e. Vbene ma na gbe vbe ọna nẹ, wa ghi gbe vbe ọghomwẹ. Avbe udan wa sa. Wa do e. Ẹzọ khian ya miẹn na ye na. Iziengbe, a khian ya wẹ na ye na. Ne uwa ziengbe na vbe iye ima guan yọ. Ma gha ye ẹzọ wẹ na ye na, a khian miẹn otọ ẹre. Wa vbe ziengbe o, erriọ mẹ tọ ghi mẹ. Ẹzọ, ẹ i mẹ tie uwa na do gu emwa. Te ima tie uwa, na do zio, vbene a gha khian emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na hẹ. Wa na yo ẹre vbene a ghe si ogba. Hẹ. Iye ma gi iran gbe ẹzọ. Ọ da mwẹ gbọlọgbe ne uwa. Uwa rhie ima do gbe ẹzọ. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ ọni ma wa rrie ọghe enogie. Vbene ima ya wa rre emwa na na, mẹ ọni ma wa ke emwa na wa bi gha rrie ọghe enogie. Ne ima ya tama enogie, oya ne ọ rre ima. Iran do gha gbe ẹzọ vbe emwa na. Ẹzọ khian miẹn otọ na ye na. Ẹ o. Ẹ i ma ni khuo khẹke ne ọ gha rrie ọghe enogie. Te ọ khẹke ne ima ya tama ọdafẹn ima. Rhunmwuda, utumwẹ na, ọ sẹsẹ ghi ima bọ nẹ. Utumwẹ gha sẹ ọkhọkha bọ, ena ghi guẹ tuẹ. A rrie ẹguẹ vbọ. Ọdọ ọkpa mẹ miẹn vbọ, iye ma wa sẹ wa kpẹ. Nena ọdafẹn ima, iran ma bẹghe emwi ne ọ sunu. Wẹ sẹ ye. Iye ima, vbe ọ ghi mẹ vbọ? Mimimi, de ne uwẹ a ta vbọ re? I wa rre ọ ye u gba mẹ hin ẹvbo na nodẹ. U vbe mwẹ ne uwa ta emwi na ta ta ẹmwẹ vbo, gi iran ni yan vbo, gi iran guan, wa miẹn ne ọ wẹ ni ẹzẹ. Ẹkpoliẹkẹ. Wẹ guan ye na ye na. Ne uwẹ na wẹ ne ẹkpoliẹkẹ guan yọ. Ne uwẹ a rre emwa na sin. De ẹmwẹ ne uwẹ re ta, a ọghe ẹkpoliẹkẹ wẹ gualọ vbọ. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Vbe a ghi tae, vbene uwa rhirhi ta hẹ, I ye obọ yọ. Vbene imẹ ma na ghi guan na, wẹ do gbe imẹ ba ẹre. Mẹ ọ gbe uwẹ ba ẹre. Wẹ kha. Mẹ ọ gbe uwẹ ba ẹre, u ma emwi ne ọ gbele iran. Do gbe mwẹ ba ẹre. Te nene irẹn gbe uwa dee. Ẹzọ ma tie uwa rre emwa na na do gbe a. Ha? Vbene uwa ma na rẹn wẹ ne ọ rhie uwa ya gbe ni, ọ da mwẹ ne uwa. Lare wẹ na, ẹmwẹ ne u ye unu ẹn ta ni, te I khian rhie ọvbokhan yọ, ọnii vbe ọ wu wẹ. Vbene ọ ghi ye na nian, dọmwadẹ ọghe a rrie owa. Wa gie ọkpa nọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu. Aje, Ijima, ẹvbo kpọsukpo geva ne ọ gu uwa hin khian ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ mwẹ vbe mwẹ, I ma dẹ vbe na khian, egbe ẹvbo na wa wẹ mẹ. Emwi ne a gha ghi ru, te ikhuo ẹvbo, I ra khuẹ ne a ya si koko ya da nene, a la ye ẹgbe okin na. Evba ni ma khian na te emwi na, vbe na khian khian ẹre. Ọ ma vbe wẹ mọdo. Kọyọ. Ghi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wa ghi mẹ wẹ mọkhọkhọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian ọmwa ẹghẹ ọmwa sẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ijima, ima ghi rrie vbọ na. Ija, te uwẹ yin hua? Vbe Ijima kha vbe ẹdẹrẹ ima ya mu egbe ma rrie odọ enogie. Uwẹ de te imẹ yin o. Ẹyin yọ ke ka gba ke wẹ gba wẹ nẹ ne u a rrie agbọn. Ẹyin yọ ka gba ke wẹ họ. Iwẹ ẹyin yọ ka gba ke wẹ họ. Iwinna zẹ, ẹyin yọ ka gba ke wẹ họ. U dọlọ gba ke. Wẹ, iwinna zẹ. Wa rrie oja. Egbe wẹ wa ghọ mwẹ. Ẹwẹ, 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 ẹwẹ. Udan. Wẹ, ọ wa ma vberriọ ni, mẹ wa bẹghe na, uwa mu orhiọn. Wa ya lu ẹtin ni vbe uwu ẹgbo na. Rhunmwuda uwu ẹgbo na ma ya wa rrie na. Ma mẹ dẹrọ ne I na ta ghe ne ima rrie ọghe enogie. Te I fi akpa. Uwu ẹgbo ma ya ghi rrie na. Ne ima ya mu uda ni emwi ne ọ gbele iran vbe uwu ẹgbo. Ọ gha sẹtin gbe ima, ọ gbe ima. Ọ ma sẹtin gbe ima, ma i gbe. Rhunmwuda mẹ mu egbe nẹ. U bẹghe ivbi mwẹ. I wa viọ ivbi mwẹ lele egbe. Rhunmwuda I mwẹ ọmọ ne I ya si a ya agbọn, ne I khian bolo ya ẹre. Nene emwi a gha gbe mwẹ, ọ gbele emwi mwẹ, ne I ya koko iran vbe ẹrinmwi. Wa ghi ma rrie ẹgbo. Ẹgbo na, ẹ wẹ wẹ na rrie. Udiyi. Udiyi ne I wẹ mu wẹ. Ijima, I mwẹ obọ vbọ, I zọ evbi owẹ ne ima bu avbe ọdafẹn ima gha rrie owa. Ne avbe ọdafẹn ima bu enogie. Ne enogie zẹ emwa rrie ọkpebọ, ne a rẹn vbe a gha ru. Ẹ i rhie ẹkhuẹ ẹvbo ma. Erriọ. Wa dọ ẹre. Erriọ. Wa dọ ẹre. Ijima, vbene ekpele ke ma na ye egbe na. Mẹ rae. Ijo. Yọ wa nọ. Iya. Vbene a wa miẹn wẹ ẹmwẹ imẹ, ẹmwẹ imẹ, ọ wa mobọ jọ wẹ vbọ. Iyo na ro wẹ ya sẹ emwi ne ọ rre ẹgbo ni. Tujẹ. Wa gia khian, I mu egbe nẹ. Egbe wẹ mẹ. Baba, I mu aba, gia khian. Ne uwa hia na ghi ta na, na rrie ẹgbo na, rrie ẹgbo na. Ifi emwi ọkpa ne ọ gbele ọmwa vbe ẹgbo ni, wa rẹn ọnrẹn ra? Ẹrinmwi nọ, izigha ẹgbo nọ, ọmwa na agbọn nọ, wa rẹn ọnrẹn ra? Ọ ghe vbene imẹ ni yi kpakpa yi. Iyo, wa ni ke a khian, wa lele odẹ ne uwa khian. Tujẹ, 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 wa ne wa do mu mwẹ yan. Tujẹ. Ẹgbo na, te ima ya fẹfẹfẹ, te ima khian vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹgbo na te ima khian, miẹn ọtẹn emwi ne ọ rrọọ vbe ẹdẹ nẹ na. Ima khian, ẹkpa vbe kẹ. Ghẹ, iye kpakpa, wa ye obọ eviva gu unu. Vbe uyo, ọ gha ghi mu wẹ. Ẹgbo na, ma ya fẹ, orhunmwu ọkpa kẹ, ima ya rrie ẹgbo na. Nene emwi ne ọ gbọn mwa, ọ gha gbe ne ima ya vbe ẹgbo ni. Mẹ yo, ujẹ, wa do mu mwẹ yan hu, wa mu khian. Ne I tama uwa, ẹgbo na ne uwa wa ta wa le, wa wa rrie na, a ye, a ye, a ye na. Enikaro ọkpa, ọ khian sẹtin gbe ima rre, de ima na miẹn uya ladian emwa na. Vbene imẹ ye, I hẹ. Ọnise, oghogho na gbe na, ena rhọkpa ẹmwẹ sa. Rhunmwuda ẹgbo na te ima ye. Emwi ọkpa ni ọ ni gie uwa rẹn. Te uwa ọghe te imẹ kọn ra? Ne imẹ na wa na do vbe egbe vbe adẹgbo na. Ghe, ọ kpọrhirhi a ye ẹgbo na, te ima khian ye. A wa ye. Wa rẹn mẹ vbene imẹ ye. Mẹ gha sẹ evba, ene emwi ne uwa ya lẹ na na. Emwi ni, te I khian siẹn yan. Ọ gha gele ta. Ẹgbo ni, emwi ne ọ rre ẹgbo ni, ọ gha vbe rẹn ghi mẹ ọ rrie ẹgbo ni. Owẹ mwẹ ivọ ne kha ya guọghọ gele ta. Siba mẹ nọ ghi ye. Ọmọ khin, vbene ọ ghi ye na, wa gie ima hia rrie ẹgbo ni. Wa khian. A gha jorre, a jorre, a ma jorre. Khian, u na gha rrie ẹgbo ni ne kuẹ. Khian, u na rrie ẹgbo. Ivbi ni a ya vbe ni hẹ. Ujẹ. Ijẹ yi ma. Ujẹ egbe. Sẹ mọ ye wa yi hẹ. Khian mu. Ijẹ ma yi hẹ. Oh, ijẹ ma rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie, gha ma wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iye gha te tie, gha ma wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Osa gha gi ma miẹn ukpokpo wa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Iriorio wa ghi mẹ wẹ mọkhọkhọ. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian ọmwa ẹghẹ ọmwa sẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Owa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ee, I te wẹ Iyobọ o, okhuo na si mwẹ khian. Eo, eo, ee. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye. I ma miẹn ọmọ, I ma miẹn ọmọ, I ma miẹn ọmọ. Eo, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ya i wọ na ẹ o. Oluluma ko doluluma. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ kpọrriẹ ẹvbo. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ ẹvbo. Oluluma ko doluluma, ọ gha kpọnmwẹ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọdọ. Vbene a khuẹn emwi na, okhuẹn ne Osa ya we mwẹ, a gie ohu ne ekhọe. Ọvbokhan mwẹ vbe akpa ne ọ rrọọ ẹko, I ma ghi miẹn. Sẹ mwẹ ọvbokhan ẹre, mẹ tẹ mwẹ, mẹ tẹ mwẹ okhuẹ ẹvbo. Vbe mọ nọ. Ọnise. Wa tie ẹvbo ẹre na yi. Wẹ zẹdẹ vbe rẹn wẹ vba, mẹ ma miẹn ọghe mwẹ vba hiehie. Uwu, ukpegbe odọ, ukpegbe akhin nọ, emẹ ma titi kpa, vbe a ghi gualọ iran na na. Mẹ tẹ mwẹ okhuo nọ, tẹ mwẹ ọvbokhan. Ruẹ wẹn o. Dede ne mẹ wa gbe mẹ, gbe gbe mẹ ni eni ghi ye mẹ, mẹ na, mẹ na gbe mẹ na, mẹ na gbe mẹ na, mẹ gbe, la ke wẹ wẹ ke mẹ. Ẹ jẹ dọghe hin oghe. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ ẹvbo. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma ko doluluma. Wa rrie yi. Ya sẹ ọghe Enogie. Ọghe Enogie? Vbọ sunu vbe ọghe Enogie? Wẹ mẹ họn. Ọghe Enogie khian rhie ọmọ owa ba ibiẹka ẹre. Ah, Enogie khian vbe rhie okhuo vbe? Vbọ, u nene te rhie okhuo vbe? Iye Osa mwẹ, na je vbe ẹvbo ne ẹdẹdẹ gbe Enogie egbe ye hie. Vbọ khian gbe egbe ba? Evba wẹ wa rrie na, ne ọ na wa hẹ ye egbe ọgaga gugu. I te ye egbe, wẹ mẹ ma ebe ẹghọ nana hin. Ọ khian vbe lẹ ye ẹghọ na rre, rhunmwuda emwi ne ọ gbe ọvbokhan ẹn. Unu Ẹdo ya, wa ya rẹn. Vbọ u nene họn? Emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wẹ ọkpa wa rẹn hia. Ẹvbo na wẹ je, emwi kan gba khian wẹ ọ. Emwi kan gba khian wẹ ọ. Ọ ma o, unu Ẹdo ya. Iran ya do wa sẹ ọghe Enogie ẹse. Wẹ la rre ma do kua khian. Sorry. Lahọ. Ẹ mwẹ mwẹ lahọ wa. A gie mwẹ ọhun lahọ, lahọ. Ikhuẹrhẹ ọ gie mwẹ lahọ, ẹ mwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ ghẹ gbe mwẹ ohan, lahọ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Ẹ mwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ. Sorry, lahọ. Avbe ogie mwa, lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ohan mu agbọn hia. Ohan mu ima. Ohan i gia vbiẹ. Ẹvbo lighi, a ma rẹn na ye egbe rrie ẹvbo na. Ogie mwa a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ọdafẹn khian sẹtin ya vbiẹ vbe owa vbe ne ẹyẹn na rre okpo. Awa. Uwu vbe owa, uwu vbe odẹ. Ohẹn gie ima ghi gia emwi ima ye ẹki. Ohẹn gie emọ ghi ye ẹzẹ. Ogie mwa wa si, wa gbe guan. Enogie, ọnii wa ye ima wa dee. Rhunmwuda, ohan ima agbọn ya fẹ. Ọtẹn mwẹ tua ma. Ogie mwa a tọ kpẹre. Iyo mwa, ọ wẹ otiti arua ọ ya zigha mu rhukpa. Ẹ tọ ya ẹdẹ ghe odẹ. Ẹvbo na ma ya ye. Ukpọn ima ghi zẹ khẹ Enogie ma ghi tie ima. A ima na tobọ ima bu ẹre gha dee. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ogie mwa, ẹvbo na lighi nẹ, ọ wa lighi. Ne u lahọ, Enogie, lahọ. Ne ọ rre, ugbẹn guan ye na ye na. Iya! Ẹ o, ne uwa ya ta na, ẹ ọre, ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ a? Ẹ o, wẹ ọ sikẹ Ogie mwa sẹ. Agogo wa guan yọ. Ẹ wo mwa. Wa tọ kpẹre. Irẹn biẹ ne uwa zẹrriọ. Wa wẹ ẹse. A wẹ amẹ gha si yọn. Ọ ghi sẹ egbe. Ọ ma. I gha wẹ, I gha gie ne a ye okpebọ. Wa wẹ ẹse. Ogie mwa a tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre, Ogie mwa. A gie, a gie a. Ne ọ ghi ke biẹ ẹvbo fo. Ọ ye vbe gie ye okpebọ na. Ọ ta ẹnẹ. Ne ọ ta na rhie yọ. Ẹ ma. Eyọ! Ivba o, eyọ! Eyọ, Olulumakodo! Eyọ! Ivba o, eyọ! Ẹbọ izọma vbe ugbo isesa wa ena o, e. Eyọ! Olulumakodo! Eyọ! Ai! Olulumakodo! Eyọ! Kai! Eyọ, ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ, ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ, Olulumakodo rre. Eyọ! Eyọ! Oluluma. Ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ. Ogie ọhọn rre na, ẹbọ izọma vbe ugbo isesa wa ena o. Hey! Oluluma o, Olulumakodo. Ai, ẹbọ ghi zọma vbe ugbo, isesa, ai, Oluluma, Oluluma. Oluluma, ai. Ẹzẹgiẹ nian, imẹ ne imẹ, a i rhie ọkponu. Ẹzẹgiẹ, ai, Olulumakodo. Uwẹ ọkpa ẹkpẹ mudia, ai, ai, ẹzẹgiẹ nian, a rhie ọkponu. Olulumakodo. Eyọ. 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 Ẹbọ ghi zọma vbe ugbo, isesa wa ena o, eyọ. Ai! Isesa wa ena o, ẹbọ ghi zọma vbe ugbo, isesa wa ena. Ẹdọba vbọ khin? Olulumakodo, ai. Ije lẹlẹ o, ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma. Vbọ khin? Eyọ. Ẹlẹgọ ye ye. Ivba yo, eyọ, eyọ. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma na kpọdọ. Dọba, vbọ wẹ Olulumakodo wẹ? A ta mwẹ o. Ye! Dọba, wa da mwẹ junu. Orinmwẹ ne orinmwẹ. Bunu ẹ wẹ piẹ. Wa miẹn. Olulumakodo zo hẹnrẹn o. Ey! Eyọ! Dọba! Ọ wẹ orẹn. Wa de, dọba, ẹ tu mwẹ mwẹ na. Nte u ma gọgọ, ya mu. Wa ni na gọgọ yi. Ẹvbo wa de o, dọba. Emwi ne ọ ma te wẹ, ẹkpọ zẹ tọkpa. Ẹ o, ẹ jẹ mwẹ ivbe, I ma ma sọje. Ẹbọ ghi zọma vbe ugbo. Dọba, ena I ma ma sẹ nia, ẹbọ gele zọ hẹn. Isesa wa, eyọ. Ijale, ijale, ẹbọ zẹ tọkpa o. Oya Mati, mu, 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 kia mu la. Oluluma. Kia, kia, kia. Ẹvbo! Wa bure o! Ya gha mẹ ne ovbi wẹ. Ya mu orhu ẹre, ẹvbo ẹkpọ tọ wẹ. Oluluma. Kiọ, kiọ, Mati ya ẹ. Ya kan wẹ. Dan vbe họ mẹ ne ovbi mẹ. Ọna I ma ma sẹ. Dan vbe ghi ọ. Ẹ na khiri u. Uwa emwi ne ọ sunu na. Egbe a wọ wa. Baba na ni ọ kẹkẹ ne Enogie irẹn wẹ, Oluluma ne okpẹbọ, ọ zẹ ohẹn rre. Ivba o, ejọ. Ẹlẹgọ. Ejọ. Ẹlẹgẹ dọba. Oluluma. Dọba. Igie ohẹn khian sẹ ọghe Enogie nian. Oluluma. Ẹ mama sẹ ni a dọba. Ẹlẹgọ dọba. Dọba. Ẹlẹgọ. Ẹlẹgọ. Efa, mẹ ogie na tie o. Zẹ emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹguae mwẹ, vbe orhu hia, ẹ i gie ye obọ. Ẹmwata. Tobọ na ghi gere wẹẹ, sokpan ọkpa usun ọvbokhan mwẹ ye ẹgbe okhuẹn, a ke miẹn ọre nene. Ọ ma sunu ye ne ọ khian jovbọ. Ọ ma sunu nọ. Ẹmwata. Ọ zẹ mwẹ tie ruẹ ghẹ sọn. U la unu gu mwẹ gualọ ọkpa vbe uwa vbe okhuo na, ne ọ do ye ẹgbe okhuẹn mẹ. Ne ima miẹn eke na miẹn ọvbokhan mwẹ dẹn vbe ẹguae mwẹ. Iran na mwẹ, ma bun nian. Ovbi oje ru rre evba. Ovbi ogbẹdẹ ọyọ rre evba. Ovbi ezọmọ ọ rre evba. Ovbi asọmọ rre evba. Uwu ima na hia, a miẹn ọmwa ne ọ gha yo uwu ima. Do kha vberriọ. Ese na, dọmọ. Ọmọ. Ẹ ya tẹn mwẹ rẹ. Dọmọ na. Ta ma mu ọmwa rre owa. Vbe ọ gberra ọmọ owa. Ọmọ owa. Ọmọ owa. Iran wẹ irẹn ọkpa, ọ gha sẹtin yo. Ne a gha na miẹn emwi hia vbe irẹn nẹdẹ, zẹ vbe ọ mẹ. Ọmọ owa. Ne ọmọ owa, irẹn nẹ nian. Ọ ma rẹn na mwẹ. Te I wẹ ne I miẹn ọnii, I ke ya gu ẹre guan. Ọ ma, ya gu ẹre guan. Mẹ gha rre wẹ nẹ, I gha tobọ mwẹ vbe ya gu ẹre guan. Irẹn na mwẹ. Dọmọ na mwẹ. Zẹ vbe ẹtin vbe ẹwaẹn ne u lo. Emwi ya gha ma nẹ, I gha sa wẹ ẹse. Wẹ sẹ na mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Iwẹ ne iran rhie ẹgbe okhuẹn. Ẹgbe okhuẹn. Uyo. Uyo vbe mwẹ, uyo, uyo vbe mwẹ nọ mwẹ, uyo. Iye ya ye. Ẹgbe okhuẹn. Iye mwẹ. Rhunmwuda, I ma ho na do ta wẹ mẹ ọ si ẹe. I ho ne iran ye unu iran kha wẹ, vbe imẹ. Ẹgbe ẹbọ ne ọ ma na ẹre nọ mwẹ, nọ mwẹ. O, ghẹ yo mwẹ. Iye irẹn, vbe a ru ẹre nian? Wẹ ọkpa na ghi mwẹ. Ọtuẹn, I ma miẹn emwi ne ọ ru ẹre, I ma miẹn eke ne ọ tie ẹre, a wẹ ogie ọre a gbe mwẹ re. Ọni mu rhie agbọn nọ. Uwa oya. Iu, I wi gha yo. Iu, a ma wẹ emwi odọ, a i tin danmwẹ odọ. Ọghe ọkpa ẹ i ru. Ẹ ni do kpa nẹ ban, u do a viẹ veve. Ọkpa na ghi ra oni mwẹ, mwẹ, ne u la vbe mwẹ, ne u toa mwẹ. Ẹgbo ni, te khian. Emwi ọkpa i rrọọ ne uwa he ru nian. A mẹ ve ruẹ, mẹ te khama mwẹ wẹ ne I ghẹ yo. Ọni sẹ. Ọma. Iye rọ a yo. Isẹ. Iye rọ a yo rre odọ vbe avbe. Isẹ. Rhọkpa wẹ. Isẹ, isẹ. Rhọkpa wẹ rhunmwuda imẹ ọkpa jare. Maria ghọma. Isẹ ye. Ọni sẹ ye, ọni sẹ. Iye ọma. Iye mẹ. Okuo, okuo, emwi ne ọmwa ya viọ hẹn. Okuo, okuo. Wẹ ye kha sẹ rhunmwuda wa gbe irẹn mwẹ hiehie. Ẹmwẹ uwa wa la rre na wẹ rhunmwuda oya ne ọ fua tie. Wẹ khuẹ khuorhu, ẹ fi obọ ye ẹko tọlọ, a kun nẹrhẹ miẹn rẹ mu na, rhunmwuda ma yan koko ya mu hẹ. Ẹ i vbe bu eku, asọn ma bu ohiẹn na van bu rhunmwuda wẹ ogiọkhaemwisẹ. Agbọn ni ye ka khu, a gha biẹ kugbe ye ka muda ẹre rhunmwuda obọ ne ọ biẹ ku vbe ẹkhu ọgba la owa. Ovẹn wa rre na. Ẹ, la wowo ra mwẹ ne ra mwẹ, I do ghe emwi. Kevbe wẹ ne u la ra mwẹ ne u mudia mẹ. Zẹ vbene amẹ khian na gbe mwẹ osorue, ne u la baba. Ọ ma, a ka nọ ọta yọ nẹ, a ke rẹn vbe a gha ru. Ehọn ra mwẹ. Ẹ, ovẹn, vbe a tie ruẹ eni ọka rhunmwuda emwi mwẹ ne a wu ẹre. Ẹ, Ahan nọ. Ahan nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ wẹ ke na re ni ghe ọmọ wẹ emwi ghe, rhunmwuda ahan nọ a ya tọ vbe na agbọn. A keke mẹ vbe otọ, Osa ẹkpẹn ne la, gobẹ ẹkpẹn ne ebe emwi kpo rhie ẹkpẹn ne ọ mu uvbi amọ ha ya. A ye vbe ẹkpan ye ohian wa rhunmwuda ovbi ẹkpẹn otọ lẹ ẹkpẹn ha. Ẹkpẹn gbẹdẹ rhie amwẹ ọgbọn. Agoba ne ovbi ovbi iran gha huan ne ọ rhiẹn na mu ọmọ ne odẹ ku. Ẹzẹ lẹgbẹ zẹ miẹn miẹn zẹ fi ẹzẹ ra, ghẹ ghe ọrhẹ ghe ovbi uwa gha han nọ. Ọ wẹ ne uwa do han ne uwa han ne utọ mwẹ ne irẹn vbe ne a na miẹn wẹ emọ ma la irẹn vuọn obọ kharha kua. E, I ru egbe ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Okhuo na, okhian na gha wegbe, ne a do miẹn wẹ nene rhie evba gie ne ọ gu ka yọn. Ọ ba wẹ ghe tẹ, emẹ na gha ru ẹwu uwẹ wẹ. Ikunse, irriakhuẹ, ighikhu, ẹkpo rriọ ogiwe mwẹ sẹ a do ya gbe ne ọ ru ẹse. U gheghe susu ma gba biẹ ogho khian igha ne ọ nọ ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Okhuo na, ukpọmọ ọkpa na wẹ mẹ ra? Ukpọmọ ọkpa na ghi nọ rra mwẹ. A gbe uhunmwu ẹzẹ rhunmwuda wa biẹ okun la, u gha zẹ sẹ ẹgbo kevbe wẹ u da tie erha wẹ ne ọ do deba wẹ mudia ne ọmọ, ne ẹ fi uwẹ ọkpa rua, u họn nian. I họn ra mwẹ, I họn. La ra mwẹ, vbe a ghi a ya zẹ ẹse na? Orhu ẹvbo mwẹ kẹkan nọ, rhunmwuda orhu ẹvbo mwẹ mwẹ dẹ ebe. Ọ gha wegbe ne imẹ tama uwẹ na, sokpan vbe okiekie ẹre, ọmọ na i miẹn na do gbe orhu. I họn, ọ ma. Ọmọ ovbi akhe ọkpa ne a mu nuẹn. Ovbi akhe na, erhọn khian rre otọ ẹre ba. Ghẹ dọ yọ te yọ te rre. I họn. U họn na nian? I họn ra mwẹ. Okhian ni, ikpẹdẹ iwe ne ọ khian gbe, a ke do miẹn wẹ a miẹn ọẹn hẹnẹdẹn. Ẹmwata. Ghẹ dọ yọ, ọ gha dọ yọ, rẹn wẹ ẹbẹ guọgha nẹ. U họn na nian? I họn ra mwẹ. A gha tie akhuọ khian kpa, u dọlọ gha dee ne u do mu. Ọ rre otọ khẹ wẹ. I họn. Eni ọnrẹn ni khin o mwẹ. Wẹ sẹ ra mwẹ ra. Wẹ sẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Ọ wa hia khọe. Odẹ wẹ ọ sala. Iyare iyare. Ọ ho mwẹ. Ẹ wa bọ khian. Wa khian hẹ. Wẹ ku iran guan. Ma yo rre nẹ. Ọ wẹ ima gha gu odẹ ya la, ọ wẹ sẹtin do rre yeye. Ọgua ọkpa nọ ne ima na ya fe ikuekhọ kugbe. Akuekhọ kugbe, dọlọ ghẹ zaghi ma. Uhunmwu emwi ne ọ wa rrọọ. Ọ wẹ te iye ni, ọ wa gbe uku gban gangan, gha wa yan dunmwẹ gan, wẹ ọ ma rrọọ ne ọ khian miẹn emwi vbe irẹn ọmọ ẹre. Ẹmwata. Sẹ hia. Ọ wẹ iye ne ima khian bọ zẹ ẹse yan. Vbọ i wẹ na ru? Wa te gie gu mwẹ guan rhunmwuda ni te rre. Iye rhie wẹ kha. A i te kha vbe iye rhie rhunmwuda ne ọ gbian bẹ. Ọ wẹ ima miẹn emwi vbe iye ni re. Ọ wẹ vbe ọ ghe sẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ima ghi rhie igho ne irẹn, ne irẹn ya de emwi, ne irẹn ya zẹ emwi nẹ ẹse. Wa ma ghi rhie nẹ? Ẹhẹn, ma rhie nẹ. Ọ wa rhie igho nẹ zẹ, ọ na viọ ukhunmwu ni wa ye ọmọ obọ. Ọ wẹ gha iso owa ne ima zẹ o. Ugbẹn evba, ovbi ghi do rhie iye, a i do miẹn ya ru nọ kẹre. Ọ wa ma vberriọ. Ọ gba nẹ. Ovbi ọvbehe wa do miẹn ne ọmwa kegbe. Vbe ọ sẹ emwi ne ọ ye vberriọ rre? Vbe ẹmwẹ mẹ gbọnọ. Awa. Ovbi a mimi na mẹ ma ka wu, ọ rriọ vbe. Ọ do miẹn ma kegbe. Awa, awa. Awa. Iye rhie atọkpẹ. Okhian je. Okhian je. Ne uwa vbe je na, ẹho nọkhua gha la, a gha bẹghe ni sọn khọkhọ. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya. Iye mwẹ wẹ ikoko ọkpan ye otọ ne ukpẹ, uwu ukpe ghe ovbi ogie uhi. Erriọ u kha ya? Nẹmwẹ, owa ima mẹ kpọkpan ma wẹ te imẹ a le evbare. De ke ne u ye na? Wẹ vbo? Ẹgia dẹ egbe miẹn egbe ọre. Iye mẹ tobọ mẹ, ọ gie ọhun, uwu yo. Wa yo gie, ya gie igie ọhẹn. Igie ọhẹn mwẹ igie ọhẹn. Ai, olulu ma kodo. Mẹ ne ọ gha nunu ẹvbo, emwa ne ọ winna vbe ugbo iye mẹ kẹkan, ọ ya gie ne ọ lele ne ọ gbinna vbe ugberra. Ẹ o nẹ. Ai, olulu ma kodo. Ẹgia dẹ egbe miẹn egbe ọre, wẹ emwi ne I kha ya? Deghẹ a ho ẹmwẹ egbe. I wẹ ne olulu ma kodo ne ọ de ye ẹguae erha ni. Nẹmwẹ la wuwu. Agbẹvbe guẹ. Wẹ sẹ nẹ. I ke i ho ẹmwẹ wẹ. Efuan kẹsugi, u ghi lalọ, u ghi kpẹ o, u ya kpẹ. Emwi ku egbe egbe. Wẹ ma rẹn wẹ erha ma biẹ ọmọ okpia. I ghi mẹ tobọ mwẹ, ẹ ọ khian ya tota ye ukpẹko ni vbe ọkpa gha rriọ, vbe ọ sẹghẹ. Ighẹ te I khian ogie, I vbe a i gie ohẹn. Rhunmwuda ọnii wa rhie ọghọ ne ọ khẹke mẹ. I gie ohẹn ọ gbe guan na. Ẹ gia dẹ egbe miẹn egbe ọre. Ke emwa fiẹ, ifuan ekesugie, gie mwẹ miẹn ọkpan ni okpẹ. Uwẹ emwi ne I gha ya. Tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Erha gha te tie, gha ma wẹ mọ ọmwa o. Dọmwa na gha tie. Osanobua, u da zẹ ogie ne uwa miẹn ọfan ne ọ yan wu. Lahọ Baba, enikaro hia gbegbegbe, wa la vbe egbe mwẹ, wa gia ya rrie egbe ọmọ uwa ne ovbi mwẹ, a i wa la ẹvbo na hia fẹẹrẹ. A wẹ irẹn hia rrie ẹgbẹe ọkhuẹn. Wa la ne uwa gie ye ya rere, wa la wowo. I gha hoho ro na nẹ ba, I gha vbe ya mu ẹnẹ. E Baba wẹ ne I do mu, wa la vbe egbe mwẹ, wa kpasẹ yọ ne ọ ye ya rere, wa la wowo. Ẹ na rhie ro mwẹ na, ẹwẹn ne I ya koko mwẹ na, ne ọ ye ya rere ne ọ do vba mwẹ. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye oye. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye Baba. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Ne ọ ma miẹn ukpokpo, wa ghẹ gie ọ ye Osa mwẹ o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie. Oghian ọmwa ghe ọmwa sẹ o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Gha de ne evba khama uhunmwu na ghi sinmwi. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Igbe wa ye khuọrọ, oghe vbe Osa mwẹ kun. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Orhirhi ma gu mwẹ ẹyin, odian mẹ ghe o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Oghian ọmwa ghe ọmwa sẹ o. Dọmwa na gha tie o. Dọmwa na gha tie. Osa mwẹ ne erha mwẹ gha gbọn ne u gie mwẹ o. Dọmwa na gha tie. Dọmwa na gha tie. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo, erha gha tama ọtẹn iye dadunmwu ọ ghi sinmwi. Okuo, okuo, ẹyẹn gha lẹ o, ọgbẹyẹn gha lẹ. Okuo, okuo, okuo gha la owa o, ọ si ukpokpo rre o. Okuo, okuo, enọ ọkpọmwa o ghe rriarria emwi. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo, erha gha tama ọtẹn iye dadunmwu ọ ghi sinmwi. Okuo, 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 Mose ghe ta yan ghe ọmwa. Ọtọkpẹ na. Iyẹghe. Ọmọ owa wẹ ne ọ gu ọmwa diẹn ya nẹ iye ghi. Ọmọ owa. Ne ọ guan dia ikpalẹ. I wẹ ne ghẹ yo, ighẹ ọmọ ne u khian gie ba ẹre. Ọ ma, wa nẹ vbene ọmọ owa mẹ. Iyọ nẹ mẹ. Ọmọ owa. Ọmọ owa khin. Ena mu bu agba vbe ẹdẹ yin. Ne I ghi ya sẹ owa na. Kederhe owa dee, emwa ya rre do a miẹn mwẹ. Iye mwẹ ma rre. Iye mwẹ wọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Emwi rhọkpa ma sunu. Ẹmwata ne khin ighẹ iyuẹ ma gele do nẹ mwẹ ru. Sokpan, ẹ i to mu ohu. Ẹ rriọ. Vbọ ghi sie? Ọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Esọn ni ye rrie. Wẹ vbe ru ẹre ghe, egbe emwi na ọ khẹke a? Ẹ i tọ te khẹke. Ọmọ wa ma. Lare. Iye mwẹ, lahọ, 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 ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Diọn nẹ. Uwẹ rhie uwa wegbe sẹrriọ, ne ima na nọ wẹ ke ẹghẹ ne a dee. Gu mwẹ ye unu mwẹ te emwi ne I ru ma agbọn. A wa wua, u dẹ gbe miẹn unu ya te emwi ne ọ wẹ ẹ na miẹn agbọn sẹ. Lahọ, gu mwẹ ye unu mwẹ te emwi ne ọ wẹ ma agbọn. U miẹn umian? Ọ na ghe umian, ọ na gberra ghe umian nẹ yi. Isẹ evba wẹ I ta emwi rre obọ ghẹ, I sẹtin dia khọ ẹre. Iye, Lahọ wo. Ota na khuẹ, wa lele mwẹ sẹ Enogie. Emwi rrọọ ne I khian tama rẹn. Rhunmwuda, emwi ne I miẹn sẹ mwẹ gbe. Lahọ ye. Hey! Olulumakodo. Iye. Ne mẹ ya wu yi rriọ mwẹ. U ghẹ wu. Ye, emwi ne I miẹn sẹ mwẹ gbe. Wẹ ta ẹre te nẹ ne orhiọn mwẹ sẹ otọ. Oluluma. Ye. Lahọ, tama ọmwa rhọkpa. A i ke miẹn mwẹ na, I mu eso. Ye. Ne ọ kan Olulumakodo. Na wẹ ẹbọ zẹ ọnrẹn rre. Ye, oghe nọ, ne ma sẹ mẹ, ẹbọ ma zẹ ọnrẹn rre. Iye! Dọba gbe mwẹ wa. Ye. Dọba! I ma ma sẹ ọgha dee. Iye! Dọba ya mwẹ ladian. I wu, I wu, I wu. Dọba. Vbe I tọ na rẹn na, vbe a tama agbọn rẹn, wẹ I ma ma sẹ mwẹ je, agbọn ya kpe ga mwẹ. Iye! Iye Ọnifẹ! Oluluma. Iye de na go yi vbọ, ẹ iye mọ khin. Ee, ihọ. Ye, I ghi vbiẹ. Na do miẹn wu ye owa, ya ya unu mwẹ khama Enogie. I wu yo hẹ. Lahọ Jesu mwẹ yo. Yo ni ya khama. Ẹyin mẹ nẹ. Ye mi na mẹ wẹ gbegbe I wu yo a o. U wu yo ma, u ghẹ wu. Wa khian tie ọvbokhan. Ah, ye. Iye ovbi mwẹ. A wọ sikẹ mwẹ sẹ. I ma ma sẹ wẹ wa je. Ye. Iye. Dọba. U din yi, I ma emwi ne u rẹn o. Ye. Iran na gba kpe gi mẹ vberriọ. Olulumakodo. A ma miẹn etu ne ọ wo ru mẹ. Oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumakodo, Oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumakodo, Oluluma, hey! Ina ye okhuo mẹ ba. Ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Olulumakodo, Oluluma, Olulumakodo, Oluluma o. Olulumakodo, Oluluma, Olulumakodo, Oluluma o. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ vbo. Enikaro. I na ya dee. Mẹ ọ ya rre ra? Wa vbe rhie ọmọ okpia mẹ ne I vbe a gu agbọn zẹ. Ha? Ikhuo hia ni mwẹ vbe ẹdẹrriọ nian, iran biẹlẹ imiẹn vuọn, vuọn, vuọn ẹguae mwẹ. Enikaro, wa lahọ. Wa gie ọna vbe aro okpia. I vbe miẹn vbe a gui oma ru. Ha? Mẹ na i kpa nian. A kẹn ghi mu owu mwẹ. Ha? Enikaro, wa lahọ. Ọ rre obọ a. Olulumakodo, Oluluma. Olulumakodo, Oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumakodo, Oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumakodo, Oluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Olulumakodo, Oluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Olulumakodo, Oluluma, Olulumakodo, Oluluma o. Olulumakodo, Oluluma, Olulumakodo, Oluluma o. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma, Oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ vbo. Olulumakodo, Oluluma. Zegbe, yare, yare nọ. Wa gaga. Ekẹ na rhie ghi rre. Emwi rhọkpa i wẹ. Wa biẹ ẹbọ. Wa khian. Ma khama ogie mwa vbene eke ne ima ghi sẹ uwa sẹ. Ee. Iyare iyare ne ọ fian mẹ rrọọ. Ẹtin Osanobua kevbe enikaro, ma rre ban. Iye wa la wẹ zẹ vbe. Irọkpa wẹ, khian ru. Khian ru, a sẹ baba kẹkẹrẹ. Iye ti gberra mọ. Ẹ, gaga ko gaga. Wẹ baba kha wẹ, ọ wa hẹn egbe, na wa dee. Mẹ rhie emwi nene ma. Na miẹn eke na wẹ ne ẹ sẹtin biẹ ẹmwẹ unu. Wẹ ima ka ye obọ ghi je. Wẹ a khian nian. I wa ka gele wọ ghi je. Nọ ni, nọ lẹ emwi wu. Ọ wẹ irẹn gua. Ọ ma wa khian. Mẹ a bu baba nọ rhie ne emwi mẹ. Odọ khian owẹ ne ọ ya kpa wa ra khian miẹn. Ọ wẹ iran miẹn mọ mi uwẹ. Ma miẹn mọ mi wa khian ma. Wa khian ide. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulumako doluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulumako doluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Olulumako doluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Olulumako doluluma, olulumako doluluma o. Olulumako doluluma, olulumako doluluma o. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Olulumako doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriọ ẹvbo. Iran wa kpeyọ kpeyọ, ne ovbi a dee, egbe wa wu ni tin. Enogie! Enogie! Enogie, la wowo. Enogie, yabọ vbe la. Wa yabọ vbe la wowo. Ọna ọhẹn. Ololumakodo. Ẹ nọ. Wa o. Iye wa la wa gun mwẹ emwi Enogie nọ ya. Imina ni mina wẹ gbegbe, na wẹ ne wa do ta ukpa ne ọ wa fo. Wa khin, wa sunu. Iye wa gun mwẹ emwi. Wa khin, wẹ guan. Ya ta. Iye ohẹn, ẹbọ ma zọmọ hẹn. Oghe gha ta. Uwẹ. Oghe ta, ẹbọ ma zọmọ hẹn. Wẹ ohẹn. Uwẹ wa bu mẹ a die ẹbọ, ọ na wẹ wẹ ẹbọ zọmọ hẹn. Ẹ i na yọ mẹ, uwi, i na ya. Usokhuo gha sẹ mwẹ, agbọn ya gie mwẹ. I miẹn da, I na wẹ a ta vberriọ ni, agbọn mwẹ a fi werriẹ. Uwẹ egbe rhie agbọn ni igho ye. Kẹ na, ẹgun wẹ egbe ya o. Bẹghe wẹ ẹvbo na. Vbene uwa miẹn wẹ na, wa rhẹ emwi. Ukpa ẹvbo mwẹ rre. Ẹgẹgẹ. Baba, la wuwu. La o, rhunmwuda owẹ, baba, la. Ovbi, wa gu mwẹ emwi Enogie. Ovbi. Iran ma nene. Ọmwa ma mẹ nene Enogie. Mu okhuo mu ọmwa gbotọ gbe, okhuo mu ọmwa gbotọ gbe. Ọnii nọ Enogie, ohuan ghi khin. Mudia nẹ, ije mẹ, ije mẹ, ije mẹ nọ o, mudia, mẹ nọ, mẹ nọ. Wa mudia nẹ, mudia nẹ, mudia la la, ya ta gun ẹta, gun ẹta, gun ẹta, gun ẹta nian, gun ẹta, ne ya guan na, ya guan na, la Enogie, wa tọ kpẹre, la, la wo, la họn. Enogie, wa tọ kpẹre. Mudia nẹ ni tẹ, mudia, mudia ni tẹ ni, mudia ni tẹ. Wọ́n ta yi, dé ló ta yi. Enogie mẹ nọ, iya wẹ bo na wẹ ne I ya gbọmọ wa. Gbẹ, ọgbẹ gọdọ. Enogie mẹ tin, I to ghe ẹka. Ọmọ khin mẹ, ne biẹ, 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 mọ mi ọmọ hun. Hey! Vbe ma ta? I ta ẹnẹ nian. Dọn o. Ah, ah, ma nọ. Ye obọ gu nuẹn. Ma wẹ bo, ma wẹ koko gbẹ. Iye ọmọ wa wa. Wa ghe mwẹ ma ya gba kun ẹ. Ya gba kun ẹ na. Hey, ma wẹ rẹ. Irọ. Ma wẹ gba suma. Ma gbe iye ọmọ wa. Wa hia. Wẹ ya ghẹ de tọ kuọ. Ọwụ. Ẹni yẹn o. Sigho, sigho. Ọmọ wa biẹ ọmọ okpia. Ọmọ wa. Ọ biẹ ọmọ okpia. Yẹn wo nia? Ọrẹ, ọrẹ, ọrẹ rhiẹ. Sigho, sigho. Wa, ọkpa gọdọ wa je. Ah, Enogie, oghe mẹ ta yi tin, gun lele uẹ, rhunmwuda ghi khin. Wa na, wa gun ẹvbo egbe ya omẹ eva dekan wa. Ẹgẹgẹ wa rẹ mu wa, wa la ẹmwẹ guare. Wa họn. Khian. Ọ na vbe asọmọ vbọ khin. Khian ru ya. Ne mẹ vbe sunu yi. I gha gu ẹre guan vbe odọ. Uvbi gun mwẹ ivbi erha. Olulumako, doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako, doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Olulumako, doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Olulumako, doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrria ẹvbo. Olulumako, doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrria ẹvbo. Olulumako, doluluma, ọ gha gbe ọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Olulumako, doluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Olulumako, doluluma, ọ gha gbe ọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Olulumako, doluluma, ọ gha gbe amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Olulumako, doluluma, olulumako, doluluma o. Olulumako, doluluma, olulumako, doluluma o. Olulumako, doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrria ẹvbo. Olulumako, doluluma,